Club Junta, building better Africa. Mwamba huko DPP waye, DPP waye, Profesa Thabita Mutharika waye, Adadi waye, Mwanamveka waye, Mukitwa waye, Chisale waye, ife tonse waye. Mundirole ndipereke maulemu atatu basi. Oyamba ukale wa senior chief mai watu Paramount chief mai watu komatu Paramount iwo ndimene amaonekera mfumuwa tizala kuisapo siku lina lake, tizala kuisapo koma kaya ni nkhuku tizalipira palibe chovuta kulakwisa ya. Ulemu wachiwiri upite kwa mwini msonkhano a vice president aku Southern Region Honorable Joseph Mwanamveka ulemu wanu. Ulemu wachitatu upite kwa inuyo aini yake kuno kumigowi. Mipando ina yonse mulandie ulemu wanu. Ulemu upite kwa inu chifukwa chani? Nthawi zonse tikabwera kuno mmatilandira bwino kwambiri, tizikuthokozani. Ndife amozi, mavuto akuonedwa tonse tikuwaona limozi. Koma ndikuthokozeni makamaka inu achipani chathu cha DPP. Zimene munachita ku convention ndi zimene Malawi wina aliyense amayembekezera. DPP waye, Malawi wina aliyense akufuna kuti DPP ibwererenso mboma, akufuna DPP ikonzedwe ibwererenso kuti. Ndiye inuyo atsogolera chipani mwagwira ntchito yanu, mwakonza chipani ku convention. Nanga pali mphwepa apa? Pali mphwepa apa? Basopo ndiye tikuthokozeni mwatipatsa mipando, koma convention yapita, isabwerese zina, chikondi chikhale patsogolo pathu. Tipite chitsogolo, tiyende limodzi ngati ana amozi. Tikumvana eti? Bwana, ine ndimafuna nenepo chinthu chimodzi kapena ziwiri. Boma ili ngati pali munthu mmodzi amene watopa nalo kwambiri kumapeto kwa kwambiri nde ndineyo. Bwana mukuziwa inu, ndinagwira atakagula fertilizer ku butchery, ndagwiranso atakagula fertilizer ku pharmacy. Pano ndikulankhula pano chifukwa cha zibwana zimene akupanga zija, anthu ambiri apapa analipira ma 15,000 kuma fertilizer sanalandire. Boma linajera anthu andrama zawo osapasa fertilizer. Pano ndikulankhula pano bwana, this is September, koma fertilizer sitikudziwa tachokera kuti. Kwangolowa chisokonezo kubomako zakanika. Anthu awa ndolimbikira, anthu awa madalira ulimi, anthu awa madalira kuti boma liathandizire. Koma boma ili ndi nyambwita zenizeni. A president athu adziko 2 months yonse yathayi sanalowepo mu office, sanakhalepo mu office olokuti awerenge report kuti kodi report la Admark likuti chani, report la fertilizer likuti chani. Nthawi yathu palibe. Lero akwendera akakwera njinga ku Germany, akabwera kokwera njinga ulendo kaendera khola la ng'ombe, akachoka kumeneko akupita kakwera
galimoto akuti kaendera akalulu kumajeti. Bwana zomvesa chisoni. Zomvesa chisoni ya Malawi tikuzunzika yeti ndalama mziko muno zilimo. Koma mismanagement. Zulozuloli bwana matolgate anamanga Professor Arthur Peter Mutharika atengedwa ndi anthu amene anamanga fale phera kwalipira. Bwana lero lomwe mbandira kuchawo kwatuluka news akuti Likoma Island aligulisa. Anthu 18,000 akuti asamuke chifukwa agulisa kwa nzungu Likoma Island yonse. Bwana mapeto ake ifeso tikuopa kuphalombe kuno ati pinyolisa anthu awo. TPP waye tikuona kutali kwambiri bwana kuti tifike September 2025 kwatalika bwana. Mukapita kumachinga bwana ifeyo chikuchibadwireni chikulireni. Tikaona chiteze timathawa. Siku yabwa kwakeko ya bwana. Koma pano ndi chimene chikupulumutsa abale athu zomvesa chisoni. Mukapita kuchikwawa kusanje akulowa mazi ukavula nyika. Agwidwemo ning'ona tikutaya miyoyo yambirimbiri. Bana kuno kuphalombe poyamba tinkachita bwino ku ulimi pano palibe chikuyenda. Chodabwisa ukafunsa akuti nkhondo ya ku Ukraine. Koma achita manyazi bwana chifukwa Ukraine yasambira mmanja. Ndikunena pano Ukraine yatenga chimanga kuti gaira kuti ngakhale fetili pa nkhondo musatinamizire tenganiko naka mukaje ino. Ndizimezi kuchitika pano pa bwana. Tili pa mavuto amene sitinaonepo. Koma zonsezi ubwino wake a Malawi tilinalo yankho. Yankho yathu a Malawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Bwana ulendo uno sichikuyesa aso iyayi. Mukuziwa zimene zija Amalawi anangoti tioneko zina. Tiyeseko. Mwina mbusayi angatipulumutse. Bwana tisazapange aso zimene zija Malawi. Tipase munthu wa experience. Munthu oziziwa. Munthu ozisata. Munthu osakomedwa ndi ndege. Lero walowera uku. Bwana anampasatu zina kulilongweko. Akuti ndi siku transport. Amaziwa iye ndi kukwera ndege. Komanso pose kujambulisa. Basi amachita kuyang'ana mbuku. Kodi amene wasala amene sinajambulise naye ndi kuti. Nditenge ndalama za Malawi ya mphawi yovutika. Ndichite haya la ndege. Lero ndikajambulise ndi papa. Ndiye bwana amatengana atu mulu wonse. Mbumba yonse ndi zizukulu zomwe. Ulendo. Ifaini yake amene tikulipira misonkho daily. Tikuzunzika, tikuvutika. Bwana nimafuna nimalize motere. Mwayamba bwino kwambiri vipi? Sonkhano yamba ndasangalala kuti mwauyambira pano. Bwana tikufuna district ina iliyonse tikonzereni misonkhano tiponde. Tiauza Malawi zoona aziwe zimene zikuchitika. Pitirizani ndithu. Pomaliza akusamusa office ina iliyonse ya boma kuchoka kuno ku South ku Blantyre akuti zonse zizipita ku Lilongwe. Pano ndikunena pano bwana atenga bungwe la meki akalisiya kuti pafupi ndi office yawo ya MCP ku City Center. Bwana nimafuna ndilankhule mawu awo. Mawu amenewa ndifunanso achisale mumve. Amene muli Director of Youth. Olo atatenga meki kukaisiya ku State House kuchipinda kwake. Koma Malawi sazalola. Ayelekeze kupanga zopusa tukuziwa kuti afuna abere chisankho. Ndi apase warning. Mademo munkachita aja akuchepera chifukwa mukapanga zobera. Amalawi awa tizakalowa ku State House konko.
musatitenge ngati opusa. Dziko la Malawi anthu tinachenjera. Dziko la Malawi anthu ambiri ndi anyamata. Tili ndi tsogolo lalikulu, musatiphele tsogolo. Achakwera basop mwatibera kwakwana, mwatinamiza kwakwana. Palibe chimene munapanga promise, chimene mwapanga olo chimozi. Alipo anadula passport ya 14,000 hapo, alipo akudya katatu hapo, alipo akutunga mazi aulere hapo, alipo akokera magesi aulere hapo. Anatipusisa kwakwana. Nthawi yanu yatha, pakirani mwa ulemu. Live in peace, not in pieces. Dziko mokambiri nozi. Sera muzivomera. IMCP mukadzango yesera muziyankha mamphavutu. Mukadzango yesera kungoyesa kuba voti yapita Arthur Mutharika kudzaterera. Zikumveka eti ife azimayi tinachalira kale bambo Suleiman, bambo Norman Chisale, tinamanga kale nkhaniyo. Ngati Profesa Arthur Mutharika mutamuchite china chilichonse pakati pakandi kumanga kamutenga muzabera mavoti achakwera tikupangani promise abusa kuti ife azimayi maka ife ku Southern Region ndiye wakwise nijo. Tabwerani apa Mike Ndeu, tabwerani apa tinene pano eti ama news ali pano pepani VP. Ife azimayi tinamanga kale chinthu icho. Mwaonawa ndiye director amayi ku Eastern Region, ndeti ndi director ku North, director ku Central, ose alipo. Akadzangoyesera kuba mavoti kapena kumumanga Profesa Arthur Mutharika, kapena kumanga Machola Mwanamveka, kapena kumanga Mukito, ife tidzavula maliseche tikalowa kumpanda. Abusa akonzeke. Abusa atani? Club Junta, building better Africa.